Bihi wa man walah wa ba'du. Kita sampai kepada hikmah yang kedua daripada kitab Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Dan dalam mukaddimah awal pembahasan tentang kitab ini, saya jelaskan tentang kedudukan hikmah dalam agama Islam, dalam syariat Islam. Hikmah adalah satu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala yang paling besar diberikan kepada seseorang. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Barang siapa yang diberi hikmah, maka sungguh ia diberi kebaikan yang banyak. Maka dengan pembacaan kitab hikmah atau kitab hikam ini kita mendapatkan hikmah. Naam. Di antara sabda baginda Rasulullah mengenai orang-orang yang hakim, yang bijaksana. Katanya, jalisil ulama, jalisil kubara wa khalitul hukama wa sailul ulama. Duduklah kamu dengan orang yang besar, bersamalah kamu dengan ahli-ahli hikmah, dan bertanyalah kamu dengan para ulama. Demikian sabda Rasulullah SAW, hikmah yang kedua. Daripada kitab Al-Hikam, katanya, iradatuka tajrida ma'a igamatillahi iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyyah. Wa iradatuka al-asbaba ma'a igamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmatil aliyah. Keinginanmu melepaskan diri daripada mengambil sebab yang Allah letakkan kamu untuk mengambil sebab, maka perbuatan itu adalah syahwat yang tersembunyi. Keinginanmu untuk mengambil sebab pada keadaan Allah tempatkan kamu melepaskan diri daripada sebab, maka itu menjatuhkan kedudukan kamu. Paham maksudnya? Keinginanmu melepaskan diri daripada mengambil sebab, yang Allah letakkan kamu untuk mengambil sebab, ini syahwat yang tersembunyi. Keinginanmu untuk mengambil sebab pada keadaan Allah tempatkan kamu tidak bergantung pada sebab, maka ini menjatuhkan marwah kamu atau makam kamu. Yani kata hikmah ini berbicara tentang sunnatullah fil kaun, ketetapan yang Allah tetapkan di alam ini. Ketetapan itu adalah mengambil sebab. Wa ja'alna likulli syai'in sababa. Allah jadikan segala sesuatu dengan bersebab. Orang ingin menjadi orang alim, dia kena belajar. Maka belajar itu sebab untuk menjadi orang alim. Orang sakit ingin sembuh, sebabnya adalah berubat. Maka berubat di sini adalah sebab. Orang ingin mencari rezeki, maka dia kena bekerja. Bekerja di sini sebab. Pada saat seseorang itu kedudukannya untuk mendapatkan ilmu, untuk mendapatkan rezeki, untuk mendapatkan sembuh daripada sakit, bila kedudukannya ia orang yang mesti mengambil sebab, lalu ia tinggalkan sebab itu. Katanya, aku tak mau belajar, aku nak tunggu Allah bagi ilmu. Aku tak nak berubat, aku nak Allah bagi sembuh pada aku. Aku tak nak bekerja, aku nak Allah bagi cash turun daripada langit. Harta atau duit. Di sini, dia meninggalkan sebab
dengan berkeyakinan Allah boleh memberi kepadanya tanpa sebab, pada kedudukan dia mesti mengambil sebab. Maka di sini termasuk dia orang termasuk yang melakukan syahwat yang tersembunyi. Apa dikatakan syahwat tersembunyi? Menginginkan sesuatu yang baik dengan cara yang kurang baik. Yang diinginkan ilmu. Dan dia berkeyakinan, adakah orang kalau belajar mesti berilmu? Tak semestinya. Adakah orang tak belajar, tak boleh jadi orang alim? Tak semestinya. Oh, kalau Allah nak bagi ilmu laduni kepada seseorang, wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kami ajarkan kepadanya, yakni direct diberi ilmu laduni oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Khidir. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala mampu memberi ilmu tanpa belajar, dan Allah juga berkuasa untuk menentukan orang itu tak dapat ilmu walaupun belajar. Dengan demikian orang yang mengambil sebab untuk menjadi orang yang berilmu dengan belajar, ia adalah orang yang dia mengambil perintah Allah untuk mengambil sebab supaya dia mendapatkan ilmu. Tetapi dia tak meletakkan ketergantungan mutlak kalau belajar mesti menjadi orang yang alim. Tak mungkin kalau belajar tak jadi orang yang berilmu. Mesti jadi orang alim. Di sini dia meletakkan ketergantungan pada sebab. Umpamanya orang yang bekerja. Kalau bekerja pasti dapat rezeki. Berapa banyak orang bekerja tak dapat rezeki juga. Dan dengan demikian mengambil sebab bekerja atau belajar untuk mendapatkan rezeki dan mendapatkan ilmu, kerja dan belajar adalah sebab. Yang didapat hasil daripada kerja dan belajar itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan sebab yang mendatangkan. Bukan sebab yang mendatangkan. Contohnya, kita di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kisah Siti Maryam. Di dalam mihrabnya beliau tidak keluar. Tapi Allah Subhanahu wa taala boleh hantarkan makanan kepada Siti Maryam tanpa ada orang menghantarnya. Nabi Zakaria masuk bilik Siti Maryam, mendapati ada makanan, ditanya, "Anna laki hadza?" Macam mana kau dapat makanan ini? Katanya, "Huwa min indillah," ini daripada Allah Subhanahu wa taala. "Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Allah bagi rezeki kepada siapa yang dikehendaki tanpa hisab. Adakah Siti Maryam bekerja? Tak bekerja. Adakah Siti Maryam ada orang hantar makanan? Tak ada orang hantar makanan. Lalu daripada mana makanan dia dapat? Allah bagi direct langsung. Dia dapat tanpa bekerja. Pada ayat yang lain, di saat Siti Maryam hamil, mengandung, dia perlu makan. Allah suruh kepada Siti Maryam, wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusaqid alaiki rutaban janiyah. Engkau pergi pada pokok itu dan gerakkan itu pokok korma, maka buah korma akan jatuh. Coba kita tengok bagaimana kekuatan pokok korma untuk digerakkan oleh seorang wanita yang mengandung. 10 laki-laki nak kasih gerak itu pokok, tak akan bergerak itu pokok. Dan tidak disuruh Siti Maryam untuk ambil tangga ke jolok itu korma supaya jatuh, atau suruh panjat yang untuk dipotong bahagian ranting korma itu supaya buah kormanya jatuh. Tak, yang disuruh gerak al-jidh' wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlati. Dalam bahasa Arab al-jidh' itu pokok korma yang bahagian di atas akar, yang bahagian bawah yang lebih dekat dengan tanah itu jidh'. Batangnya yang bagian bawah. Itu yang disuruh kasih gerak. Mana ada orang boleh kasih gerak itu? Tak akan mungkin. Tapi Allah suruh. Apa sebabnya Allah suruh Siti Maryam kasih gerak sesuatu yang tak mungkin bergerak? Supaya Siti Maryam dan kita semua tahu, perintah Allah kepada Siti Maryam untuk kasih gerak itu sebab. Yang menjatuhkan buah korma itu daripada atasnya bukan karena dikasih gerak. Tapi Allah yang jatuhkan, karena kalau segerak pun dia tak bergerak. Macam mana nak jatuh? Sebab.
Yang menjatuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian diajarkan pada ayat ini mengambil sebab mesti, tapi tidak meletakkan ketergantungan pada sebab. Meletakkan ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Ada contoh di dalam Al-Qur'anul Karim digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala demikian. Tayyib. Dalam Al-Qur'anul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa alaihi salam ketika dikejar oleh Firaun, di hadapan ada lautan, Allah suruh kepada Nabi Musa pukul lautan dengan tongkat. Secara hukum akal macam mana akan berlaku kepada laut dipukul dengan tongkat? Tak ada apa berlaku kecuali percikan. Tetapi ketika dipukulkan berlaku sesuatu yang di luar kebiasaan yang biasanya dilakukan oleh manusia ketika memukul kepada laut. Dan demikian memukul lautan dengan tongkat, sebab yang menjadikan sesuatu di luar kebiasaan adalah yang menjadikan sebab. Dengan demikian Allah memerintahkan kita beribadah dengan mengambil sebab. Pada masa yang sama Allah memerintahkan kita untuk bergantung kepada Allah dan bukan kepada sebab. Mengambil sebab bukan untuk bergantung pada sebab, tetapi beribadah kepada Allah atas perintahnya untuk kita mengambil sebab. Kenapa kita berubat? Karena Allah suruh saya berubat. Kenapa kita belajar? Karena agama Allah suruh saya belajar. Ini sebab yang perlu diambil dan ketergantungannya itu kepada apa itu yang bukan ketergantungannya bukan kepada sebab, tetapi yang menjadikan sebab. Namun sebaliknya, keinginanmu untuk mengambil sebab, pada kedudukan Allah menempatkan kamu dapat apa yang kamu inginkan tanpa sebab. Maka kalau mengambil sebab pada kedudukan dia dapat apa yang diinginkan tanpa sebab, ini adalah menjatuhkan kedudukan, menjatuhkan maqam. Kedudukan dia dah tinggi, sangat dapat apa yang dia nak tanpa sebab. Allah kasih kepada dia. Dia nak turun bawah, nak cari sebab, pasal apa? Contohnya, kita bagi contoh biar lebih mudah. Bani Israel dibawa oleh Nabi Musa. Bani Israel dibawa oleh Nabi Musa. Kemana? Lari daripada kejaran Firaun. Lalu kemudian mengatakan kepada Nabi Musa, kita nak makan macam mana? Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya disediakan makanan. Allah turunkan makanan. Apakah makanan itu? Al-manna wassalwa. Hari-hari mereka dapat makanan daripada Allah Subhanahu wa taala, al-manna wassalwa. Mereka ada tanam itu makanan? Tak ada tanam. Mereka ada beli di kedai? Nak kedai mana? Mereka di perjalanan padang pasir terbentang luas semua, tak ada apa, tak orang diam pun tak ada. Nak pergi kemah siapa pun tak ada. Mereka dapat makanan. Mereka dapat minuman. Bukan ada perigi yang digali oleh Nabi Musa untuk mereka boleh minum. Mereka dalam perjalanan. Setiap kali mereka ke suatu tempat nak makan, turun makan. Nak al-manna wassalwa. Ada sebab, tak ada sebab? Tak ada sebab. Allah kasih macam tu. Apa mereka kata? Kata ya Musa, makanan kita ni tak cukup, nanti makan macam mana kalau makanan tak turun, kita nak makan apa? Kan? Kemudian meminta kepada Nabi Musa alaihissalam, minta bawang, minta kacang dal. Apa itu dalam Quran Al-Karim Allah berfirman? Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma la ilaha illallah. Wa qithaiha wa fumiha wa adasiha. Qala atastabdilun alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ya Musa, qalu ya Musa هذا الحافظ القرآن apa itu ta'amin wahidin. Walhasil mereka mengatakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, makanan satu ini tak cukup. Yani al-manna wassalwa tak cukup.
Tak cukupnya maksudnya risau, mereka takut tak boleh turun sebab mereka dalam perjalanan makanan dibagi free oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa sebab, tanpa bekerja, Allah kasih, mereka risau. Khawatir esok tak turun, nak makan apa? Jadi dikata kepada Nabi Musa, ini makanan tak cukup. Kita mahu makanan yang kita boleh nampak, yaitu kacang dal, kemudian bawang, minta makanan-makanan yang mereka nak tanam sendiri. Dengan menanam itu sebab. Sementara Allah dah tempatkan mereka dapat makanan tanpa sebab. Makanan daripada langit, mana ada yang lebih berkah daripada makanan itu? Ini orang diberi oleh Allah kedudukan mendapatkan pemberian makanan yang begitu baik, tanpa mereka mengambil sebab, minta makanan yang mereka dengan bersebab atau mencari rezeki dengan bersebab. Ini menjatuhkan makam mereka ketika dapat apa yang mereka inginkan dengan mereka bergantung kepada kekuatan mereka sendiri setelah diberikan oleh Allah apa yang Allah berikan. Jadi hikmah yang kedua di sini merujuk kepada dua keadaan. Makam seseorang itu mengambil sebab dan makam seseorang dapat tanpa sebab. Bila makam seseorang itu berada dalam makam mengambil sebab, jangan sekali-kali tinggalkan sebab. Bila makam seseorang itu sampai kepada peringkat dapat tanpa sebab, jangan sekali-kali turun untuk mengambil sebab. Hada hikmah yang kedua. Iradatuka tajrid ma'a igamatillahi iyaka fil asbab min asyahwatil khafiyah wa iradatuka al-asbab ma'a igamatillahi iyaka fit tajrid inhitatun anil himmati al-aliyah. Hikmah yang ketiga. Allah, ada 3 minit. Sawabiqul himam la takhriq aswar al-aqdar. Sawabiq al-himam ini kekuatan di dalam hati dan jiwa untuk melakukan sesuatu, himmah, yakni semangat yang luar biasa di dalam. Ini himmah Allah yang gerakkan. Kekuatan semangat di dalam untuk mencapai sesuatu tidak akan melepasi pagarnya qada dan qadar. Kekuatan semangat tidak akan menembusi atau melepasi pagarnya qada dan qadar. Perumpamaannya qada dan qadar ini negeri bandar yang berpagar. Pagar ini sebagai perlindungan kepada satu negeri yang tidak ada sesiapa boleh menceroboh karena pagarnya kuat. Kekuatan semangat seseorang untuk mencapai sesuatu tidak akan melepasi daripada pagarnya qada dan qadar. Artinya, semangat kita tak akan mengubah apa ketentuan qada dan qadar yang Allah tentukan untuk kita. Lalu untuk apa kita bersemangat kalau segalanya sudah ditentukan? Sama soalan dikatakan kepada baginda Rasulullah SAW, katanya ya Rasulullah, kalau masing-masing orang sudah ditentukan nasibnya surga atau neraka, untuk apa kita beramal? Bukankah ketentuan yang di sana itu dah tetap, dah tak boleh berubah pun? Untuk apa kita beramal? Nabi bersabda, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu." Beramallah kamu masing-masing daripada kamu, ketentuan nasibnya itu akan dilihat pada amal perbuatannya di sini. Yakni kalau ketentuannya di sana itu baik, amalnya di dunia akan baik. Untuk tahu apakah nasib seseorang itu di akhirat baik atau tidak, tengok amalnya di dunia apa. Walaupun yang menjadi ukuran pada amal di dunia bukan saat dia sedang beramal, tetapi di penghujung ajal. Ada kalanya amal seseorang itu baik di awalnya, penghujungnya tak baik, atau sebaliknya. Dan semangat untuk mencapai sesuatu
tidak akan melepasi daripada ketentuan qada dan qadar. Dalam hal ini, saya akan ceritakan bagaimana baginda Rasulullah punya semangat untuk mencapai sesuatu, tapi Nabi tak dapat. Nabi bersemangat untuk mencapai sesuatu, tapi tak dapat. Apa sikap Nabi ketika menginginkan sesuatu, namun tidak diperolehi oleh baginda Rasulullah? Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menceritakan berkenaan dengan Nabi berazam untuk pergi umrah. Di perjalanan sampai ini setelah Nabi bermimpi, mimpi Nabi wahyu. Laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjidal harama insyaallah aminin. Nabi diperlihatkan mimpi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau Nabi akan masuk Masjidil Haram dalam keadaan mencukur rambut, maknanya selesai daripada ibadah umrah. Bermimpinya Nabi seperti itu, mimpi Nabi adalah wahyu. Nabi pun pada akhirnya pergi melaksanakan umrah. Di perjalanan sampai di Hudaybiyah, Nabi tak dibenarkan masuk. Perjalanan itu berakhir dengan Nabi kembali ke kota Madinah tanpa memasuki kota Mekah, walaupun Nabi sudah berazam, sudah semangat, dah tinggal berapa kilometer saja nak masuk pergi ke Mekah, tak diperbolehkan dan Nabi patah balik. Ini ketentuan daripada Allah yang tidak dapat dilepasi oleh keinginan baginda Rasulullah pada ketika itu. Apa hikmah di sebalik itu semua? Kita akan dengarkan pada pertemuan yang akan datang. InsyaAllah untuk memahami. Karena ini kehidupan kita keseharian tak akan lepas daripada keadaan seperti ini. Kita tak boleh melepasi apa yang Allah dah tentukan. Tapi bukan bermakna kita berpangku tangan, duduk, tunggu apa nak berlaku ketentuan Allah kepada kita. Kita mesti bergerak, mesti beramal. Macam mana nak menyeimbangkan tentang keyakinan kepada qada dan qadar dan beramal yang tak dapat mengubah ketentuan qada dan qadar? Pada pertemuan yang akan datang kita akan kaji dan kita bahaskan. Barakallahu fikum. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.